Шупашкар хулинчи Петров урамӗнчи тӑххӑрмӗш ҫурт паван пулса иртнӗ пӑтӑрмах хыҫҫӑн тата тепӗр начар хыпар. Энгельс урамӗнчи 13-мӗш ҫурт стенинчен те кирпӗчсем туха-туха ӳкнӗ. Петров урамӗнчи ҫурт ишӗлме пуҫланӑ хыҫҫӑн хула администрацийӗн ертӳҫисем специалистсене Шупашкарти ҫуртсен пахалӑхне тӗрӗслеме хушнӑ. Малтанлӑха нумай хваттерлӗ 200 ҫурта тӗпчеме палӑртнӑ пулнӑ. Ҫапах та паянхи куна экспертсем 203-шне тӗрӗслесе тухма ӗлкӗрнӗ. Тӗрӗслев витӗр тухнӑ ҫуртсенчен чылайӑшӗ общежити пулнӑскерсем. Тӗпчев вӑхӑтӗнче специалистсем 60 ытла ҫуртра стенасем нӳрелсе тӑнине асӑрханӑ. Ҫак йыша Энгельс урамӗнчи 13-мӗш ҫурт та кӗнӗ. Пӗтӗм енчен пӑхса тухса ҫак ҫуртсене мӗнле мероприятисем тумалла ҫырса параҫҫӗ ҫак специализированный организацисем. Кайран вара ҫуртӑн ҫав хваттерӗн хуҫисемпе пӗрле хушу йышӑнмалла пулать. Мӗншӗн тесен чи малтан ҫак ҫуртсемшӗн квартир хуҫисем ответлӑ. Энгельс урамӗнчи 13-мӗш ҫуртра сакӑр ҫын пурӑнать. Вӗсем управляющи компанирен ирӗк ыйтмасӑр хӑйсене кирлӗ ҫӗре душ кабинисене туса хунӑ. Ҫавӑнтан нӳрӗк сарӑлнӑ та шыв пӗр чарӑнми юхса тӑнӑран стенасем тӗпренме пуҫланӑ, кирпӗчӗсем тӑраткалансах тӑраҫҫӗ. Ҫак ҫурта тытса тӑракансем саккуна пӑснине вӑхӑтра асӑрхаманни те тӗлӗнтерет. Паянхи кун Энгельс урамӗнчи хваттерсенче пурӑнакансем хӑйсен малашлӑхӗ пирки пӑшӑрханаҫҫӗ. Хӑйсене Петров урамӗнчи ҫуртӑн шӑпи килсе ҫапасран хӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Юлия Важенин, Александр Петров.